आकाशवाणी इम्फाल लांथोकचरी पाउगी सक्तम सक्तम असिदा केंद्र की बजट लिसिंग अनि कुलुमदोय कुनमरी ग मरी लेनना पांगथोकप सेमिनार मालेम की वेटलैंड नुमित मार्टियर्स डे की थौरम उखरुल द विंटर गेम सौदोकिबा भारत जोरो जत्रा लोइसिनबगी थौरम अमसुंग आकाशवाणी की पाउगी सक्तम की सरुगम ओइना खनबा पाउदमदा अखोगी तमेंगलोंग पाउमी अगुई कामैगा शिक्षा मंत्री श्री थौनाउजम बसंत कुमार ग उनबा केंद्र की बजट लिसिंग अनि कुलुमदोय कुनमरी ग मरी लेनना हौकिबा थांगजा नुमित इम्फाल की जैन डांस एकेडमी दा सेमिनार अमा पांगथोकी बीजेपी मणिपुर प्रदेश न सिंधुना पांगथोकिबा सेमिनार अदुदा सरुक यारदुना मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेना राज्यसी की साको थरौंगी पाइखलिबा प्रोजेक्ट कयागी मतंगदा पल्लदुना हाई हौजिक सागलिबा आईएनए कॉम्प्लेक्स गोविंदजी टेम्पल ओलंपियन पार्क इबुदौ मार्जिंग न चिंगबसिंग असि मालेम की थाक यौबो ngamlagani मुख्यमंत्री ना हाई वर्ल्ड की सुपर पावर भारत न ओइदबि यादि करंबा बेसिस दा one art one family one future अदुगी फाउंडेशन की पोट ने हबसिगी बजट से अनु मसिदैदा पीरिबा फोकस इंक्लूसिव डेवलपमेंट सबके साथ सबके विकास से सिदैदा इंक्लूसिव डेवलपमेंट रीचिंग लास्ट माइल अतोप सरकार का भारतीय जनता पार्टी की मोदी जी की सरकार का खेना रही कइनो डेवलपमेंट से लास्ट माइल दगी हो अखोगी हानगी गवर्नमेंट सिंग तौरमिसना जीरो माइल दगी डेवलपमेंट हो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की लास्ट माइल दगी बॉर्डर एरिया हाना सखोनंगदम अदि शमकदम सिगी खेनबा सांगना उबा पोट मयामदो अदु फोकस पीबा पोनी अदगी अमना इंफ्रास्ट्रक्चर इन इन्वेस्टमेंट दा हंतकसु 33% हंगतपनी हानगी कनोदगी बजट अमाउंट दगी 33% करिगी इंडिया ना सुपर पावर वइना बहनबा मतमदा इंफ्रास्ट्रक्चर संगे से एग्जांपल मणिपुर दा गोविंदजी टेम्पल्स आईएनए ओलंपियन पार्क इबदो मार्जिंग इंटरनेशनल की लेवल ग्लोबल स्टैंडर्ड म्यूजिक साइंस में हम संगिरमन हाइदी मसिदैदा होजि टूरिज्म दा मफम अहुम रिजे खत होजि लाइबा टूरिज्म सि अरुइ बने मसी इंफ्रास्ट्रक्चर की पोट ने अदुना इंफ्रास्ट्रक्चर जो 33% सब्जेक्ट टू करेक्शन ए मदुगी कनो हैंकट पनी बजट मालेम की पासिंग कनबा वेलेन नुमित मणिपुर दसु तोंगान तोंगान मफम सिंगदा हौकिबा सगोसे नुमित पांगथोकी राज्य की ओइना मपुंगबा थौरम लोकताक डेवलपमेंट अथॉरिटी एलडीए न सिंधुना बिष्णुपुर जिला की सेंद्रादा पांगथोकी थौरमदुदा राज्यपाल ला गणेशन अमसुंग फॉरेस्ट अमसुंग एनवायरनमेंट मंत्री थोंगाम विश्वजीत सिंह सरुक याके मालेम की वेलेन नुमित पांगथोकपगी मरोइबा पांदमदे मालेम की मफम कयादा वेलेन सिंह तपना तपना मांगसिल लग्लिब असि कन्नबा होनबने वेलेन सिंह न महौसा की खल काहेंदना थंबा अमसुंग सदमिट लोन द कानबा कया पीरिबा दु मियाम द निंगथीना खंगनबने मालेम की वेलेन नुमित का मरी लेनना केंद्र की मपाल तरुम राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन नहाय मालेम की वेलेन नुमित पालन तौबगी मरोइबा पांदमदे वेलेन सिंह असि बायोडाइवर्सिटी की यामना मरोइबा वाफम अमने मालेम द वेलेन की मफम सिंह नोंग मनोमगी हंथरकली मसी कनबगी तंगाई फदबा लई डॉक्टर रंजन नहाय सही खुदिंगी फेब्रुआरी की तांग अनि असि वर्ल्ड वेटलैंड डे आदना पृथ्वी सिनबा थुंगना मसिगी पालन तौरी मपुंग ओइबदी बा पृथ्वी द लैरिबा wetland sing ase yamna maru oiba akogi biodiversity ki sometimes we say that is a cradle of biodiversity aduga important ecosystem aduga climate mitigation da climate change ga lakpasida wetland ga soba thogdang wetland loramba do madu mangthar podagini haidra koina lonai ngasi phawda रामसर कन्वेंशन की मतुंगिना पृथ्वी लेरंबा वेटलैंड से कया मांग रखे 90% of the natural wetlands से already degraded and reclaim over it सुमाई तौदना लाकी बसे मसी कन्ननबा सही कुदिंगी फेब्रुआरी की तांग अनिदा वर्ल्ड वेटलैंड डे पांगथोकतुना लाकपदी महात्मा गांधी लेखिदबगी कुमोन थौरम हौकिबा निंगथौकाबा नुमिता इम्फाल की गांधी मेमोरियल हॉल द पांगथोकी जाति की मपा लेखिदबगी थौरम अदु नेशनल एंथेम सक्तुना हौदोकी तुंगद राज्यपाल ला गणेशन लुचिंगदुना महात्मा गांधी की मितमदा लेकतुना इकाई खुमनबो उतकी थौरमदुना सरुक याकिबा सिंगना मिनिट अनि तुमिन लेतुना गांधी जी की मफमदा इकाई खुमनबो उतकी निंगसिंगबा याय
ब्रिटिश की मकुतगी भारत पुनिंग तंबा फंगनबदा अचौब थौदांग लौकिबा महात्मा गांधी बु इकाई खुमनबा उटपो ओइना मा की लेकिदबा नुमित जनवरी 19 बु लेबागसना सही कुदिगी मार्टियर्स डे हाइना पालन तौदुना लागले गांधी जी लेकिदबगी 63 सुबा पालन थौरम द सरुक याकिबा राज्यपाल ला गणेशना पाउमी सिंग द वांगांगबदा असुमना हाय महात्मा गांधी ने लेबाग असी निंग तमनबा होनबदा लौकिबा थौदांग एकोय खुदिंगमकना काउफम थोकते राज्यपाल ना हाय आज और के लिए सत्याग्रह किए हैं महात्मा गांधी जी, लेकिन आज वी वांट टू फॉलो महात्मा गांधी मीन्स स्वदेशी स्वच्छता ये दोनों के बारे में ध्यान करना चाहिए. वी कैन फॉलो स्वदेशी, वी कैन फॉलो स्वच्छता. दिस इज व्हाट वी वांट. दैट इज ओनली माय अपील टू द पीपल. मेनी थिंग्स आर एवरी लाइफ ऑफ हिम इज एन लेसन फॉर द यंगर जनरेशन. बट स्वराज के लिए उन्होंने काम किए हैं, लेकिन आज स्वराज होने के बाद उनके जीवन से हम समझ सकते हैं कि व्हाट वी कैन लर्न फ्रॉम द हिस्ट्री ऑफ महात्मा गांधी जी इज दैट सिंप्लिसिटी, स्वदेशी, सत्य बोलना, सर्वोदय, ऑल सच थिंग्स दैट वी कैन फॉलो फ्रॉम महात्मा गांधी जी. मणिपुर दसु भारत जोरो जत्रा लुशिनबगी थौर मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी MPCC न सिंधुने इम्फाल लेब ऑफिस कॉम्प्लेक्स ता हौखिबा निंगथौकाबा निमित्त पांगथोखरे. जाति की मपा महात्मा गांधी लेखिदबगी 63 सुब कुमोन थौरमसु पांगथोकी. MPCC की वर्किंग प्रेसिडेंट टी मंगा वाइफाई न हाय भारत जोरो जत्रा हौखिबा सेप्टेम्बर 3 ता कन्याकुमारी दगी हौदोकी. जम्मू कश्मीर की श्रीनगर दा खोंगचद म चत्तुना जत्रा असि लुशिनकी. भारत जोरो जत्रा की मतंग दा श्री मंगा वाइफाई न हाय ngasi Kanyakumari da 7 September 2022 da jatra sorami adu ngasi ekoi Jammu Kashmir extreme ekoi ge north da Srinagar mafam da ngasi aroi bagi madu ki function ama flag hoisting ama Rahul ji na tobani madu da ekoi gi PCC president Sri K Meghachandrani ekoi gi CLP leader Okrami Bobi Singh aduga khoi gi CWC member Sri Gai Khangam Sahib moi mayam si ada wajik Srinagar da yaw bani aduni da khoi gi jatra si yamna successful oiba jatra amani aduga masida the entire kilometer coverage si 3970 kilometers si cover to bani madu da 12 states aduga union territory aniga madu cover tawraga ngasi jatra si aroiba numit ni madu khoi gi state PCC office ne aduga district sing da su ngasi same timing da khoi flag hoisting si mafam da block sing su adum to ni adu ngasi khoi na rashtrapita khoi Mahatma Gandhi ji gi 75th death anniversary su observe to ni. उख्रुल जिला द नुमित तरुंग नि चुमना चथकिबा विंटर गेम्स की थौरम लुशिनख्रे. गेम्स अदु हौकिबा निंगथौकाबा नुमित यूथ अफेयर्स अमसुंग स्पोर्ट्स मंत्री गोविंदास कोथौजमना हौदोखि. गेम्स असिदा तोंगान तोंगान मसाना 13 दा अथोय अहेन तानखि. हौदोपगी थौरम द सरुक यारादुना श्री गोविंदास ना हाय वॉलीबॉल मसानागी दम उख्रुल अमसुंग कामजोंगी फुट 3 लोंग वांगबा नहासिंग खंगतपा हौरगनि. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लमजिंग मखादा लेबाग असि सानरोइसिंगबु हेन पुंगनिंग थगोनबगी दमक पाइखलिबा खेलो इंडिया की मखादा राज्य की सानरोई हेन पुंगनिंग थगोनबा सरकार अखनब थौरांग लोकटली. अहानबगी ओइना वॉलीबॉल की दमक मेन हन की थबक उख्रुल अमसुंग सेनापति दा हौरगनि. श्री गोविंदास ना हाय We have got one national sports academy. Handaki session da de akoina district da chatlaga admission ki system si haude, but from next year Ukhrul district se numit humni mari ni akoi leigani talent hunt tawdo. We'll start it from next session. We'll be sending all our staffs to all the district. District khudimak ka tharaganda akoi talent hunt tawragani. Aduga transforming India ki makhada Bharat ki Pradhan Mantri na Khelo India pudok bidna every district sing sida discipline amamam akoi start tawre amuk discipline amamam ga akoi start tawnaba akoi yam kana honajari. So I will always try to discuss or with the consent of the district Olympic Association akoi discipline sing ado akoi na choose to hongani haidana ai mayam da thamjage. आकाशवाणी की पाव की सक्तम की सरुगम ओइना खनबा पाउदमदा अखोई की तमेंगलोंग पाउमी अगुई कामैगा शिक्षा मंत्री श्री थौनाउजम बसंत कुमार गा उनबा. नोने जिला की मियामना मतम कुइना ngairaklaba डिस्ट्रिक्ट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग डाइट की बिल्डिंग ngarang February की टांग 3 दा लोमाई पार्ट 3 दा स्टेट असिगी एजुकेशन मिनिस्टर श्री थौनाउजम बसंत कुमार सिंह ना संगा बिदुना मियामदा सिनेखरे.
room kuntra leiba G+ type building adu lupa crore mari lakh kunmanga henna charging tawduna education age department gi engineering wing na implementing agency oiduna sakhibani jila sigi miyamna atopa jila gi bafam singda wana matam paisa changna uja training gi damak chalambadu hojikti diet center asina functioning tawrakladi awaba mayoknariba adudi kharamakhay kokpa ngamlani amasung matik magul leiba tambiba uja masing hena puthokpada mateng oirani haina miyamna panari sangaba thoram aduda wa ngangladuna minister Basant Kumar Singh na hai sahi anigi manungda Manipurda education sector da ahongba kaya uba fanglani loinana education system bu mamai chumna sahanba ngamba amasung monitor tawnaba pandamda command and control center linkhanaba thorang neire haiki sangaba lakhiba education law and legislative affairs ki minister ga wari sanabada mahak na hai state asigi chingtam puna thong manana chawkhatpa purangnabagi damakta ground da chatuna prajagi awaba khaminaduna analysis tawduna awaba sing ko hanningai kanna honari sing amasung manung hanjinba mafam singda henna top priority firi logi bibak supuri ba mantri na hai chingda lo fajana chana hanabagi damakta mafam kaya da district court complex kaya sagallakdi mantri na asumna hai. As an education minister of Manipur, we have seen in the remote area buildingless and schoolless village associate. What is your vision to build or restructure those who have schoolless village, especially in a remote area? See, our as the Honorable Chief Minister has rightly said in the beginning of his term, he said, let's go to the hills. So in every department, as we are coming today for the law department and education, we are trying to be on the ground and see actually, not take report from ZU, but we go to the ground, we analyze, we see by ourselves, and then we try to bring visible improvement. Look, education sector department is one of the biggest departments in the state, one of the top 2 departments, big department. And the schools are the key to our future. So if we need to develop our state, our country, our society, we need to have proper infrastructure of schools, particularly in the remote areas. And I've been to almost all the hill areas very frequently, Ukhrul, everywhere, Chuchanpur, everywhere. I've come today, I've come earlier also. And let me assure you that whenever we get funds available for buildings and building of infrastructure or posting of teachers, top priority will be given to hill districts and remote areas. Please take it from me. I assure you, I promise you. And another, sir, you're holding a very important profile also, law ministry and legislative affairs. Yeah. So in the context of in the hills district of Manipur, there is a customary law also. Because of the infrastructure lack of, and there is no, here None itself is coming up only just now. Yeah. So there is no law or whatever, no practice with inside to the Constitution of India. No? So as a law minister, what is your direction or what is your expect that this district court have been built up in None, this Rangkhung part 1? As I myself have done LLB, I am a law graduate also. And probably that's why Honorable CM has entrusted this responsibility to me. But we have to remember that India is one. We are one country. We have one law. But then again, we also respect the local laws, customary laws also. So both has to go hand in hand to ensure that when we are... but primary focus will be our law of the land, the constitution, whatever has been given by the constitution, we have to respect that. And in the hill areas, the customary laws, say for example, if we take the land laws, see, in the hill areas, None, our this present location, we wanted this structure to come up earlier, but it's slowed down because lack of land, then the challenge bringing the material here, all those things. So if we can rationalize, if we can make a sensible kind of law to ensure that when we build up infrastructure for the public, like schools or law courts, we get land easily available, like it is available in the valley, then the things will speed up also. For example, today we are coming by road, the national highway is so dusty. So, it brings sadness to my heart. And I was telling chairman also, let's tell the agency to speed it up.
You know, last time I went to Ukhrul, I brought it to the attention of the Chief Minister. Chief Minister called 3 MLAs. They went on inspection. Now the work is speeding up. And you know, Imphal More Road, it's built so nicely. Why? Because there are no land issues. It was all cleared by the local leaders of Chandel, Taknopal, and they're also hilly areas, just like our None. None is our land only. I mean, people of None should cooperate and say, like, when it comes to land issues, we have no problem. Build roads, build courts. He's donating land. So that is to be appreciated. So we'll look after him. So we'll make sure that he also gets benefits from donation of the land. It is so generous of him. So the people should be generous. For road, you should not put any blockage. Because good roads means the country will develop, our society will develop. America developed because of roads. They did not build roads because they were rich. They became rich because they built roads. So road is essential. And please, I want to request all the people who are living along the highway, plus civil society, plus press, please cooperate in the building of roads. Do not, put demands or anything which are reasonable demands will look, but unreasonable, as far as possible. Please cooperate. That is the request from the Honorable Chief Minister. Samas ama saukhatpa haibisi isa digi hauduna hauruba leitena hotnaradi soidana saukhatpa haiba adu uba fangani haina khalli maru oina education medical law gi sector da sothaduna leriba jila asi miyamnasu miyamgi mihutsing amadi voluntary organization singbu cooperation pibiradi hiram sing asidegi saukhatpagi mami taba ugani khalli miyamgi ganatantric oiba kholaw leingaknasu tabiribani maram aduna miyamnasu democratic oiba people's movement darkar lay akasbani Imphal gi akhanaba pawgi saktam gi damak nonedegi agui kamai matang asida akasbani Imphal gi ipaw kangbu nu puthokpa chayol gi pawgi saktam loijare puthokpa gin gangte tengbangbi laisram nandalini lizakhivi Ningthoukhongjam Suni.